Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára duizon bái boin ókkol keén asó? Acá gorí onára ze zeçé asó bála asó. Alhamdulillah, onárar doa añí bála así. Te ze Rohingya Knowledge Bank channel or torfóttu onárar lói noya video loi aiyí goi. Ze video mazé dahá zar Oppo mobile otóba Realme mobile or mazé Rohingya font ore keéngori install goríbo. Ar añí uggwá recently nelai diyí de Rohingya Keyboard Pro hoó software ore keéngori estemal goríbo de yián. Tóile añí ehón onára dahái no torika ibá, zodi onárattú zainto mone hoó de óile video ore tani tani no sai de cúdu tulí ahéri foijjonto saiba, sailé incállah onára zani zaiba goi Oppo mobile otóba Realme mobile or mazé keéngori Rohingya font ore install goré de yián. Tóile aiyó bái boin ókkol, cúru gorí. Tóile video cúru goríbar age añí onára diyan hotá clear gorí diyum, ki buli hoilé, ek nombor mazé one zibá estemal goré de mobile asé, Oppo mobile otóba Realme mobile, íbar Android version zodi 11.0 otóba yáttu onára ore óiye de óile, onottú añí ehón dahái no torika ibáre follow gorá foribó, kiyólla buli hoilé, Google e Android version 11.0 otóba yar ore zin version ókkol nelibó, inor mazé Rohingya font ore automatic golai di dítala buli hoilé. Dui nombor mazé zin Oppo mobile asé, Oppo mobile in beggúnore añí dui báke bák goijjí. Zeén niki Oppo mobile zin Malaysia mazé beicí, inor mazé ekkán function nái. Ar Malaysia bar kule zin asé, zeén niki Bangladesh, Borma, India, Pakistan mazé zin Oppo mobile beicí asé, inor function loiyóre Malaysia mazé beicí de mobile inor function loiyóre bec kom. Te hondilla bec kom ar hondilla function de in añí onárar video mazé daháiyum. Te incállah onára gour gorí saiba, sailé incállah onárar asan ói zaibo goi, onárattú hono confusion no tákibo. Tóile aiyó sai, Play Store mazé añí ehón zibá gorír, ei mobile ibá ki mobile, ar ibár Android version hodún, ibá ki Malaysiar product naki oinno decór product, te ibár mazé ki function asé ar ki function nái de yián onára dahái añí. Tóile añí ehón ze mobile gorír, mobile ibá óiye de Oppo Reno 5, zibá 5G Pro óiye neille ibá. Tóile ibár Android version óiye de 11.0, añí onára dahái yiántu. About phone, about phone or mazé zaiba. About phone or mazé zaiba de, mazé dekór onára Android version 11.0. Te onára añí video mazé hoi fán, onárar mobile Android version zodi 11.0 otóba yáttu ore óiye de óile ki gorá foribó, onárattú manually Rohingya font ore install gorá foribó. Okay? Te ehón añár mobile ibá hodún version 11.0. Okay? Tóile ehón añára ki goijjum, añára Play Store mazé Rohingya Keyboard Pro hoó de software ibá zaiyum. Tóile Rohingya Keyboard Pro hoó de software ibá, onára ibáre Play Store ttu no faiba otóba añár video description ttu no faiba. Tóile añára Play Store mazé ki goijjum, Rohingya Keyboard Pro hoó de ibáre kúliyum. Te kúlile motto ki aibó, yar mazé diyan step aibó, ekkán mazé hoibó de ki enable keyboard, ar ekkán hoibó de select keyboard. Te ek nombor step mazé hoó de ki tuáñr keyboard tán salu gorí do, ba dui nombor mazé hoó de keyboard tán basi do. Tóile añí yar mazé step 1 ziyán asé, enable keyboard hoó de yián already enable gorí di rakí. Step 2 ziyán mazé asé, mazé keyboard tánore basi di añí. Okay? Ami English ot basi di. Basi di bade ekkán permission aibó, ze permission an tuáñttú allow gorí dibo, kiyólla buli hoilé Rohingya Keyboard Pro mazé zodi ze hono uggwá update noya neille de óile onára information diba fán, ar onárattú zin Rohingya font download gorá foribó, inore tuáñr phone memory mazé save gorí rakíba fán. Tóile yar mazé ki goríba, allow asé de, allow ibáre sibi mariba. Tóile ehón añára Rohingya keyboard ore test gorí saiyum. Rohingya keyboard ore test goríbar age onárattú ki gorá foribó, yar mazé setting asé de, setting ot góli ore language zin asé, language ore ki gorí diba foribó, onárattú salu gorí diba foribó. Tóile Rohingya Keyboard Pro hoó de yián mazé sair dhoilla báca asé, zeén niki English, Arabic, Rohingya, Myanmar. E sair dhoilla báca tuñí lekí fariba. Ér bútottu ehón añí salu goijjí de honnán honnán, English odde Rohingya. Te onárattú zodi Arobi lekíto mone hoó de óile ibá salu goríba, Myanmar lekíto mone hoó de óile ibá salu goríba. Tóile ehón añár mobile or mazé Rohingya asé de ibá salu goijjí de ítalla buli re añí abbar salu no gorír. Tóile back zaiyum. Tóile ehón añára ki goijjum, Rohingya Keyboard Pro re test gorí saiyum. Test Rohingya Keyboard Pro, yar mazé añára lekí sai. Te ibá ede language switch button, ibá sibi maille onára Rohingya font in dahá zaibo. Okay? Te onára hoi fán yar age Android version 11.0 zibá asé, ibár mazé Google e font golai di rakí dila buli ore cúndor gorí ore Noto Sans font zibá asé, ibá loi lekí fare. Okay? Te yar mazé leká zar. Okay, bana hono ere app ibár bútore dahá zar de no, endilla zeén niki tuáñra ekkán note lo. Te note or mazé añára noya ekkán note loi lekí sai, ede dahá zaibo, age gora dahá zaibo, kiyólla buli hoilé, onára hoi fán Google e Android version 11 mazé golai di dila buli ore. Tóile ehón onárattú follow gorá foribó de hondin, Android version 10, 9 inor mazé keéngori goríba de yián. Tóile yián óile añára hore zaiba, Rohingya Keyboard Pro mazé abbar góliba. Continue app. Tóile onára hore zaiba, install Rohingya font asé diya, e button ibár mazé zaiba. Te zaile motto ekkán alert dialog dahár, kiyólla buli hoilé añára ibá Android version 11, te mani yián or mazé hoó de, yián hoó de ki, onára ibá Android version 11.0, onárattú manually gorá no foribó yián hoó de, tóile okay. Tóile ehón añára hore zaiyum, Oppo asé diya, e Oppo zaga mazé zaiyum. Tóile Oppo mazé zehón añára goillí, ehón añára hodún step diye, step iín añára follow gorí ore, tuáñr Android version 10 otóba 9, 7, 8 iínor mazé keéngori install gorí diyan daháiyum onoré. Tóile step 1 or mazé ki hoiyé, download Rohingya font by clicking below button. Tolottú uggwá zibá button asé, download Rohingya font, ei ibá sibi de bóle Play Store mazé Rohingya font download goró. Tóile iyán sibi mariba, sibi marile mottor tuáñr Rohingya font zibá asé ibá download ói zaibói goi, onora entún sai fariba, Rohingya font download completed ói giyé goi. Tóile ebala ki goriba, step 2, step 2 mazé hoódde ki, click on install Zfont button to install Zfont app for your Oppo phone. Tóile 2 nombor mazé hoódde ki, tolor button asé de ibá sibi mari ore Zfont app hoódde software download goró. Okay, to Zfont app hoódde ibá already download gori raikki, onora añí dahái. Ibá de Zfont app, zibá niki automatic download gori raikki, take video lamba no fan. Tóile ehón añára 2 nombor mazé ki hoiyé, Zfont ore download goitte hoiyé, tóile añí download gori raikki. To 3 nombor mazé ki hoiyé, apply Rohingya font using Zfont. Zfont ore estemal gori bóle tuáñr zibá Rohingya font asé ibá apply gori do. Tóile ehón cek zin aibo, onora hoi fan video mazé, hodún function asé, hodún function nai, hoddin iyan tuli aibo diya. Okay, tóile ehón añára ki goijjum, Zfont or mazé zaiyum. Zfont hoódde ibá kuliyum, kulile mottor first time tuáñttú hodún permission magibo, permission in di diba. Okay, ekkán agreement asé, agreement ot agree gori diba. Tóile añárattú ehón hoçé za foribo, local asé diya, ei local ot za foribo. To local ot zai bade hoçé za foribo, iyar mazé ei button asé diya, ei button, ibár mazé zaiba, zai bade ehón tuñí zibá niki Rohingya font download goijjó, ibá hoçé zaiba hoilé tuáñr phone memory r mazé uggwá folder tákibo, zibár nam óilde Rohingya Keyboard Pro. Ei Rohingya Keyboard Pro hoódde ibá kintu automatic tuáñr mobile mazé accíle no, tuñí zette niki Rohingya font ibá download goijjó, ette Rohingya keyboard e tuáñlla, tuáñr mobile mazé banai diba. Tóile añára folder ibá zai. Tóile Rohingya Keyboard Pro hoódde ibá, tóile añí ehón zibá Rohingya font download goijjí ibá de ibá, Rohingya font.ttf. Tóile iyan select goijjum, select gori bade okay. Iyar bade añára ki goijjum, iyar mazé test font style asé diya, iyar mazé añára test gori sai, añárar font hondilla óibo de iyan. Tóile ibá de Rohingya Goya font na. Okay? Tóile ehón añára ki goijjum, iyar mazé ei button asé diya, ei button or mazé sibi maijjum, sibi mari bade iyar mazé añára zibá Oppo do Realme asé diya, ei ibá select goijjum. Ar zodi onottú Oppo do Realme select goitte mone no hoó hoileyo, one iyar mazé auto zibá asé diya, ei auto zagar mazé select goille fariba. Okay, to ehón añár mobile or nam óilde Oppo, ítalla bóli añára Oppo select goijjí, to bade añára ki goijjum, okay maijjum. Okay mari bade honna zaiyum, apply asé de iyar mazé zaiyum. Okay, tóile Oppo mazé font golaibolla tin dilla torika asé. Uggwá óilde replace with theme font, replace with theme font hoódde ibá, iyar age, iyar 1 bosór 2 bosór agottú ham goittó de. Toi ehón support the character hoódde ibá, ei support the character hoódde ibá de best, ibá de ehón latest, zibá hámica niki ham goré, onora ehón dahái diba yo, support the character hoódde jinis ibá loi de. Tóile font style all Oppo, beci furan furan asé, Android version 4, 5 asé de, inor mazé ham hoódde ibá, font style hoódde ibá. Tóile ehón añára za hoódde ibá de hoçé support the character hoódde jinis ibá loi de, no? Okay, tóile ehón añára support the character mazé select goijjum. Tóile ehón eçé añára instruction diye hontú hoçé hoçé za foribó de yián. Tóile añára ki hoiyé, font need to be installed first, then follow the instruction. Tóile Play Store mazé font no bóli install gora foribó, yar bade zin instruction eçé diye inor follow gora foribó. Tóile okay, first time añára zibá font install goitte install gori fela age. Tóile install ibá goitte hoódde zibá Rohingya font asé ibá install goijjó giyé goi. Yar bade ki hoiyé, how to change region to Myanmar. Tóile zeéñtte niki the character hoódde jinis ibá aiccé, etukkún monottú buzí fara zaibó de ki, onor mobile ot zibá region asé, tuáñr mobile beci de zaga ziyán asé, ibá tuáñttú hámaha Myanmar select gora foribó. Myanmar select gora foribó, ar zodi Myanmar select no goró de óile the character hoódde function ibá no aibó. Toi zin Malaysia r mazé mobile beci de asé, inor mazé the character hoódde jinis yián nai. Kiyólla buli hoilé Malaysia r mazé zin mobile beci, inor mazé region bodolibolla honó function nai. Endilla Bangladesh or mazé zin beci, India r mazé zin beci, inor mazé asé. Tóile ehón añára ki goijjum, change region asé de, iyar mazé mari saiyum. Kintu añárar iyar mazé honó function no aiyér. Tóile zibá niki region bodolode function asé, ibá onora hoçé faiba hoilé, iyar mazé dóro na, additional setting, additional setting or mazé goli bade iyar mazé language dahá zar diya. Toi iyar mazé language zibá dahá zar, toi iyar mazé bana language no, language and region hoi tákibo. Zin Bangladesh or mazé mobile beci de asé, inor mazé language and region hoi tákibo. Zene ki, añí onora video mazé dahái, añár uggwá fuañijja fuaye Bangladesh ottú onora video banai dide asé, onora video mazé dahái. Tóile onora hoi fan, zibá añár fuañijja fuaye zibá niki añára Bangladesh ottú video banai diye, ibá mazé tará dahái de hondilla hoilé language and region hoi de function ibá tákibo. Language and region function ibá. Toi ibá function ibá añárar zin Malaysia r mobile asé, inor mazé bana language táke de. Problem óiye de ere. Tóile language and region hoóde ibá tui zibá mari bade ki goriba, tuáñr zibá region asé ibáre Myanmar hoi select gori diba. Zene ki video mazé dahaiye, endilla onora gori diba. Okay, region. Ehón region hoçé asé? Ehón region asé de Bangladesh or mazé ya. Region Bangladesh asé, ibá ki gora foribo? Myanmar hoi select gori diya foribo. Te onora ema sai farór list or maze, regional list or maze decor nam ókkol beggín aigiyé goi. Te maze ziba Myanmar asé, Myanmar select gorí diba. Tóile Myanmar select gorí diba, hoçé zaiba hoilé display and font hoi ziba asé, display and font or maze zaiba, yar bade yíantu zaiyóre support Dai character hoó de function ibare salu gorí diba, zenne ki video ma dahái onorare. Tóile onora ziba hoiyí, iba ede iba ya display and brightness, display and brightness or maze zaiba. Tóile onora añí hoiyí de iba ede iba ya display and brightness, display and brightness or maze zaiba. Yar bade yíantu Dai character salu gorí diba. Tóile support Dai character hoó de iba ya, function iba ya. Tóile function iba hoñtte nile aibo, zette niki tuñí region ore Myanmar hoi select gorí metta aibo de. Ar noile kintu no aibo. Tóile ziba añí ehón onorare dahái Oppo Reno 5, ibar maze kintu function in nai. Tóile ibar maze font bodoli no fare. Onorare añí clear gorí hoi di, onorar zin Malaysiar mobile asé, inor maze Rohingya font ore manually install gorí no fare, bana oinno mobile zinor maze niki region change gorí fare, inor maze be Rohingya font leki fare de yián. Okay? Tóile er maze video ma dahái din dilla, Dai character asé de ibare salu gorí diba. Tóile Dai character asé de ibare salu gorí diba de, onor mobile ore bon gorí kúlile, incállah tuáñr mobile or maze Rohingya font ziba ehón tuñí golaiyó, iba successfully ore install goijjó zaibo goi, te bade tuáñr leká cúru gorí fariba. Tóile ehón añí hoçé zaiyum hoilé, ziba niki añára Z font or maze dahái de asé. Tóile Z font or maze ki ki hoilé añáráre? Tóile añára Z font or maze ki hoil de? Foila cúrur maze font install goitté, install goijjí. Tó change region asé de, change region hoó de ibar maze añára iba Malaysiar mobile hísabe añára ibar maze change gorí no fari. Zodi onor ibar maze zodi region change gorí bolla function táke de óile one change gorí diba. Yar bade ki hoó de change font, font change gorí diba. Tóile tuñí zehón change font or maze iba mari diba, te ema tuáñr font or list asé de no zaibo giya. Zene ki font and display size, font, ar añára ibar maze tinno asé bana, Roboto, Oppo Sans and more. Tóile ehón ziba tuñí Rohingya font golaiyó, iba zodi tuáñr mobile zodi Android version 10 otóba 9 óiye de óile, ete font list or maze Rohingya font iba zaibo goi, kintu onora ki gorí fariba, select gorí apply gorí fariba. Tóile ehón ziba onora añí video buli hoi, video ekkán asé onora cúndor saiba. Zodi video beci zodi speed ói de óile, onora ki gorí diba, ekkán asé slow gorí saiba. Tóile er maze iba ki dahá de hoilé Rohingya font iba foila dahá no zar, ehón iba hoilla gorí gorí diba de dahá diya. Foila cúrur maze language and region ot giyé, yar bade region ore Myanmar change goijjé. Yar bade ore display and brightness ot giyé. Display and brightness. Yar bade yián to Dai character ore salu gorí diyé. Yar bade ki goijjé hoilé, dark mode diyé de, abar dark mode to lofalai. Tóile er maze dahá de ki bana, message zaiyóre Rohingya font leki fare de yián. Okay, foila keyboard dahá no zar, yar dahá zar. Iba ede Android version 10 or maze gorí dahái de no Bangladeshor maze. Tóile iba accíl de Oppo otóba Realme mobile or maze Rohingya font ore keéngori install goríbo de torika. Tó onoráttu maybe ekkán asé confuse mikká lagibo, kiyólla hoilé añár nizor mobile or maze onora cúndor dahái no fari tolla buli ore. Tarfore kintu onora añí ziba video dahái de asé, ibare ekkán asé gour gorí sailé onora ki gorí fariba, Rohingya font ore cúndor gorí ore install gorí fariba. Tóile onoráttu zodi añí ehón dahái de torika iba zodi useful otóba bála lage de óile, onora hámaha fottí uggwá báiyor hañsé share gorí diba, kiyólla buli hoilé mui hoi farom Bangladeshor maze beci fuain ókkole more request goijjé de asé Oppo mobile or maze keéngori ore font in install gorí dibo de yián zanibolla buli ore. Tóile onora fottí uggwá bái endilla fottí uggwá fuain ókkolore share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.